Halleluiah. Kha le lungdam mahmah hi. Topan thupha hong pia in ah, dena ka lawmnu in zong hon khat hong gen in ah, hih lai kong tun uh kum khat zong pha nai lo in ah, Sia Lalno i hong pai laitakin ah Siamah Niang Sumte in ah pai kha in ah, tua lai pan kidat laih lian. Hun nong zat loh phamawh ding hi ci e maw? Hun nong zat loh phamawh ding hi ci-in hun pen om toto Pasian thupha tawh a yang ei hih lai-ah khua khat hi ta i siang a. In ah, a yang Topan pen tuni pen lemsa pen hi. Halleluiah. Tuni pen lemsa in ah, nung in ah, Pa Khual Mungte in ah hun nong zat kul ding hi hong cih ciang ken, Siamah tua hi leh bang ni tawh, ni thupi khawng tawh kituakna ci e maw? Ni thupi khawng tawh kituak le tua ni tawh kituak a, i gawng sian i thulu a pai kul ahih ciang bangmah tawh kituak lo ci. Tua le ken ka gen nop bangbang gen thei. Halleluiah. Tua ahih man tuni Pasian hong itna ci-in ah, tuni in ah hih kong kigin pen US leitangah ka tuna sermon ka piak masak penpen dingah ka kigin ka anpal pen no ngah na hi ve uh a. Halleluiah. Mun nih mun thumah ko kiangah zong gen kha mah ing ei maw sermon. A yang a ni tawh kituak lo deuh khat ah Topan hih lai-ah hong pia in ah, mun dang ahi kigen thei lo. US leitang Topan hong tunsak a ahih leh ka sermon masa dingin ah Pasian hong itna cih pen ka koihkoih pen Emmanuel, eite tawh hong omkhawm den Pasian pawlpi hong gensak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah hun hong pia Pasian tungah ka lung nakpi takin ah dam in ah, bek tham lo in ah Siamah Nu ahi zongin, Sia Tuang ahi zongin ah, upa makai le pawlpi mi khempeuh tungah ka lungdam mahmah ahih manin ah, hih banga hun pha hong pia a kuamah ciat Topan thupha hong pia hen la, mailamah Emmanuel Pasian eite tawh hong om den ahih manin tua ompihna in hong sulzuih kim ciat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi. In ah Pa Mang ahi zongin ah tha ngah mahmah in ah, tua khit teh den a Siamah, ka lawmnu gen mah bang hiah Siamah Mang Khek bang ka muh ciang maw, ka lungdam mahmah hi. Hih dan a Pasian kammal khawng lai i sim theih nadinga hong pattah, lai hong hilh ciatciat, Sang Mang a tua, kei bangin Pasian nasem masate hi a ci ngiat hi ngei maw? Tua ahih manin ah hih lai-ah, Korea sai khawngah kimu kha in ah ken zong thei vat lo e maw? Tua ciangah, ai, tua kua le, ka muh ngeite khat tawh kibang vua ci, Siamah Mang Khek ci-in tuate lut kik in ah va delh kik maw? In ah tuate Sia Tuangte hong tun khawng ciang zong, vanleng kuan ah va dawn in ah, ken zong Siamah Nu kiang gen kei ve. Kei zong vanleng kuan ah hong dawn lianlian cin uh, hih lai pawlpi ding kei ve ken ci e maw? Sia Tuangte dawn nei ciang vua no pawlpi ding hi pah e. Mate, ko zong kong tun ma khawng vua vanleng kuan a kidawnte, min ah pah ni cih khawng om ven maw? A yang tua bang liang bel hi kei in ah. Den in ah Siamah Nun pet, aman AMC pawlpi hong taisan ci hi lo, ci in ah, a taisan hi lo in ah, AMC pawlpi ten vanleng kuan ah hong dawn ahih manin amau kiangah kipai a, Sia Tuang zong no dawn ahih manun no kiangah hong pai, tua dan hi zaw hi. Eite pumkhat hi hang Jesu sungah. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi a kibat loh hang inntek tang mahmah kei ve ua, ko bang maw, nuamsa ngiat hi ung ei. In ah tuni zong pawlpi ah Sia Pau Lian zong, Sia Pau Khaite kiangah Louisville ah pai. Siamah Deih Cing zong Indianapolis ah pai. Ko zong hih lai-ah pai. Mate gospel pai in ah, Sia Biak le Sia Mung No om in ah, ZBCAW nipi hi in ah, nupite bang action group phoih nih bang kikhen mate, a lam ziahziah ding hi in ah, tuate om ta leh ko hih lai-ah no hong sam na hih manun ah, Pasian itna thu gen dingah hong pai ka hih manun lawp cihtakin ka lawp uh hi. Halleluiah. Tu zingsang zong hong tung baih mahmah in ah, nuamsa in inn mai tengah om in ah, tua ciangin ah tu zingsang a kipan tha kingah mahmah hi. Pasian in ah thupha hong pia in ah Bible study Pa Kam Cin mate, Mailam a zop ding zong tampi tak om lai. Hun tom lo kei le a gen nop tam cih tak tam tuak lai ai ve. Tunei a bel nai 6 ciang ci-in maw. Nai 6 ciang kong gen kul dingin kei a bel hun sau bilbel ina. Pa Kam Cin in a man tom gen luai sianga. Ina tua khiteh siamah Khawlpi mate, aina praise and worship hong makaih lian bel Pasian itna vive hong gen in, tu dong mah ka khitui luang ngiat hi ei. Halleluiah. I gen ding maw Pasian hong itna bek hi ei. Thu dang peuhmah om lo, gospel thu, lungdamna thu, Pasian hong itna bekbek a gen dinga ei hih lai-ah hong sam na hih manunah, tua Pasian hong itna thu la bekbek hong makaih in, ei hoihna khat zong kihel vet lo, na lungtang sungah nong koih khin zo uh a cih ciangin maw, Topan khitui tampi tak hong pia hi. Khitui khawng luangsak nuam leng a luan theih loh hun tampi tak om ma. No zong thu nak nget mahmah ni uh teh. Khitui luan nading mun om inah, ahi hangin ah tua pen khitui pen Topa hong piak khitui taktak hi inah, ka neh no inah Topan hih lai munah khaici tampi tak tuhsak ahih maninah, i biak Pasian in hih khaici khitui pen leihoihna khaici bangin hong pungsak henla, a zah za khat in hong atsak ziahziah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Mailamah Topan zat cihtakin hong zang lai ding hi. I khuk zang inah, Malaysia ahi zong inah, Delhi ahi zong inah, Thailand ah tampi tak Pasian min i phatpih ding tampi tak om lai hi. Hih a dimval hih sanga biakinn lianzaw a kawm zo lai ding zong Topan thupha hong pia dinga, bek tham lo inah eima biakinn ah a kikhawm ngiat dingin zong Topan thupha hong pia ngiat ding hi cih tua gen nuam lai hiang. Kha leh Pasian in hong it mahmah inah, Pasian itna pen a dang tawh teh theih lohin, i nu i pa i sanggam, hih lai munah ko bang a diakdiak inah Tuimang khua kici liang ahi maw, Nashville, Tennessee bang. Ahi hangin ah Pasian hong it zah a i sanggam i pawlpi ahi zongin a kua a kua om peuhmah lo a, Pasian in mung nei lo itna tawh hong it a, tua itna thu tuni inah gen nuam ka hih maninah a masa inah Piancil a lian 1, 2 sung kikal en hi lehang, hih Piancil khatna le nihna a lian nihna sung pen nop cihtakin nuam a, ahi zongin ah Piancil a lian thumna pan mite gitlohna tawh gamta kha ahih manin, Pasian in tua Piancil a lian khat le a lian nihna a nop mahmahna mun i tunkik theih nadinga lampi hong sialsialsakin mangmuhna dong a tung hi ve. Piancil a lian khat pan a lian nihna i tunkik theih nading, Eden nopna i tunkik theih nadinga lampi hong sialsak ahi hi. Tua ahih maninah Pasian inah a masa inah vantung le leitung bawl a, na khempeuh bawlin kicingtakin a bawl khit tak ciang, nek le dawn ding khawng a kicin takteh a ni guk ni-in Pasian in ei mihing hong bawl pan hi. Halleluiah. Na khempeuh a kicin dikdek khitteh Pasian in ei mihingte ama lim le mel sunin hong bawl a, ama lim le mel sun bek hi lo inah a hu hong muamsuk a, tua a hu pen Pasian in kha ci-a nuntakna kha hong pia in, Pasian in tua i sunga kha pen it mahmah hi ci. Halleluiah. Tua ahi ve Pasian in a it mahmah. Tua lote dena Bible study ah Mosi inah kum 20 tungsiah teng si ding, si vui ding ci, lei-a kong bawl, lei-a na ciah kik ding uh hi cih mate. Tuingsa Bible study mang pen bel i pianthak kei le lauhuai peuh mai. Sih nading gengen tai beng. Ai, ai pianthak nak le tuate kihtan nading om lo. Ai, a kikha pen Pasian it mahmah in na khempeuh a kicin khit tak ciang bawl inah leitungah nuamtakin hong omsak a, Eden huan sungah nuamtakin hong omsak hi. Hih leitung tawh kisai NASA-te in a gen cianginah, Apollo 15-te inah a gen tak ciang, vantung pan, khapi tung paninah hong et tak uh teh leitung pen hoih mahmah hi ci. Eng kiukeu hi ci hi. Bang hangin tua eng kiukeu hiam cih leh, zu dangte, leitung dangte tawh kibang lo in ah, ni tawh kigamla lua deuh le lah, zikhe tam mahmah ding, mihing kiteng zo lo ding, vot mahmah ding hi ci. Ni tawh kinai lua le lah sa mahmah ding in ah, a hoih bek tak ah leitung pen hong koihsak a, tua lai-ah Pasian in ah mihingte nuamtak a nuntak theih nading ah hong bawl ahi ve. Hong koih hithiat ahi ve. Zukulung sungah Topan a hoih penpen leitung munah eite hong koih a, tua lai-ah Eden huanah Adam le Evi koih in ah, ahi hangin ah Pasian i kamciam ahi mal nih bekbek, ahih kei leh one word in gen leng ne ken, ne ken a cih bekbek pen tang zo lo mawk uh ei, mang zo lo mawk uh ei. Ne ken a cih bekbek pen thu mang zo lo uh a, ne uh ahih manin tua Pasian tawh kizopna uh kha pen, Pasian a it mahmah kha tawh kitat lian uh ahih manin ah Pasian tawh kizom thei lo. Eden huan nopna panin ah Pasian in hawlkhia hi. Ahi hang Pasian in it lo maw? Ama kha, ama lim le mel sunin hong bawl ahih manin ah kha hong muamsuk, hu hong muam ahih manin a thuciamte paltat mah taleng Topan hong it veve a, tua ni in ah amaute maizum mahmah a, theiteh tawh kituam uh hi. Theiteh ahih leh ni khat zong daih lo hi ei. Theiteh ahih leh ni sa leh keu ziau e. Gua ziau ahih manin ah ni khat zong daih lo hi. Ahi zongin ah Piancil a lian 3 a neu 21na ah na gen ahi ve. Pasian in it, hong it mahmah, khial mah ta lehang Pasian in hong it mahmah ahih manin ah savun puan tawh hong tuamsak hi ci. Halleluiah. Pasian in savun puan bawl ahih manin ah tua mipa le minu tuam ahi ve. Savun puan bawl ci ahih manin ah ganno khat a sih kul hi ei. Sisan a tak kul hi ei. Hong it mahmah guaktang a i omna hangin ah theiteh tawh ni khat zong daih loin, ahi hang i Topa pen Pasian in it cihtakin hong it ahih manin ah savun puan hong bawlsak a, tua savun puan tawh zong i Topa lungkim zo lo, sawt daih lo. Savun ahih leh uih thei hi lai ei. Maw, a kigawh khit pen a vun kihawk dingin lawmte a guaktang a om ahih cianga manlang tak kituam ding hi mawk ahih cianga zong ci khawng tawh kizut man lo ding, keu man lo kha ding, uih thei. Ahi hang Topan tua dingin ah hong phal lo in ah, tua bangah i om kawmkal lakah mite hong khang toto a, mite in gitlohna, ngongtatna ci, ngongtatna nei in ah, Piancil a lian 6 a neu 11na bangah ngongtatna na ci. Tua pen Hamas ci. Original a maw, Hamas tua buai mahmahna hi ci ve. Ngongtatna pen Hamas hi ci ve. Mite hong ngongtat ahih manin ah, Pasian in ah Noah kiangah teenbaw bawl in ci. Teenbaw bawlsak a, kum 100 le kum 20 lungdamna thu kigen in, ahi zongin ah mi giat bek suakta a, tua panin ah mi giat suakta in, mihingte Pasian hong it kei le maw, tuicin bei ta ei. Lei hoih mahmah ahih ciangin ah lenggah kicing a, lenggah tui kikham leuleu ve aw. Mawte Noah in ah a tui kham leuleu. Tua bangpi mah tawh Pasian in hong it in ah hong makaih toto in ah, Noah tuicin hong bei. Tua khit ciangin ah Babel tausang hong kibawl, tuate zong kisia mang. Mihingte in pen neih le lam ahi zongin ah khantohna khat nei peuh leng, ei Zomite khawng ahi zongin ah kuamah tek, khantohna khat a nei hi leng pen Pasian mangngilh pahpah. Tuicin bei, Babel tausangpi hong bawl uh a, eite kikhen ngei lo ding hang a, hih lai munah van dawn in ah tau i bawl ding hi, inn i lam ding hi ci a, Pasian mangngilh. Pasian in ah tua lai mun panin ah kei hong mangngilh ding, kei hong phawk nawn lo ding na hih vua leh ci-in ah tua lai panin ah kitukalh, mate, a paute uh kitukalh. Khat in ah okheng khak in a cih leh khat in ah tuikhai, phelkhai khak, khat in ah kawbia khak, khat in ah tuzum khak, kihehsuah mang uh ahih ciangin tua lai pan Pasian in kikhensak. Pasian i phawk khak loh ding pen, amah, ama lim le mel sun ah hong bawl ahih manin, hong it mahmah ahih manin ah ama lim le mel sun a hong bawlte i mangngilh khak ding pen amah patau lua ahih manin hong khen zaw in, tua panin ah Pasian in ah Abraham, Piancil a lian 12na panin ah Pasian in ah Abraham samkhia a, Abraham panin ah Isaac, Jacob, Israel nam sawm le nam nihte hong piang. Tua panin ah Pasian in ah Israel mite makaih toto in ah, ahi zongin ah amaute in kial a tunna uh hangin Egypt gamah saltang uh a, kum 400 le kum 30 bang saltang uh hi. Tua lai panin Pasian it mahmah in lakhia a, gam sungah paipih in, a kisap bangbang uh Topa'n pia a sik a, santuipite kantanpih in, a kisap le an manna pia a, sau duh a duh ciangin vamimsa pia in ah, Pasian in kicingtakin tui a duh takteh suangpi ah, suangpi panin guntui luangsak. Himah tawh Israel mite phun in ah a om hangin Pasian it mahmah in makaih kaih a, lungduai takin makaih in Kanaan gam tunpih. Kanaan gam bawngnawi le khuaizu tui bangah a luanna mun tunpih ta leh Israel mite phunphun hi. Tuni-in ah ei zong Topa'n hih lai mun hong tunpih a pawlkhatte a phunphun om thei lai hiang. Phun kei in, i gamah khanlawhna a pian lai-in ah i nu i pate kilumlet in, hih lai-ah den in ah siamah nu ahi zongin ah, Pa Mang ahi zongin hong bawh takteh, nakpi takin i gam khanlawh lai-a kilumletna, kihualnate ka phawk a, tuate i gah khitui tawh ei hih lai a tung ei ve. I pil man, i siam man hi peuhmah le maw, hih lai a tung ding tam het lo hi hang e. Nidangah Lai Siangtho sangkahte a tawm pen MTh sin dingte a tung ahi ve. Doctor sin dingte a tung hi ei. PRO tente bek a tung hi ei. Tun ei teng tung hi veng. Sia Do Khup in ah, US zong no, a dawi hai teng tung nai ciang ua cih dan a maw. Tua pen khat pan Pasian thupha i galkapte kiang khawng a lungdam i kohkoh ding hi ei maw. Min Aung Hlaingte khawng kaplup dih mawk cihcih dih lo, thupha i piakpiak ding hi zaw lai ei ve mawte. Khat lam pan tua hi leuleu, tua hi kei leh, ia Mangkangte biakinn khawngah ei kikhawm thei lo ding hiang. Tua hi in ah, thukham khawng mawte, Paikhiatna a lian 20na sung khawng panin ah, thukham 20 den in ne ken cih bek zong tang zo lo. Israel mite sehnel gamah kum 40 bang a zinpih, a paipih takteh thukham pen tam cih takin tam. Paikhiatna lian 20na ah thukham 10 kipia. Tua pan a meng toto 600 val. Zuih zawh ding mahmah hi lo. Hih thukham zong ka tuat ciangah, TB zatang ne khial leng a patna pan kine kik a cih tawh kibangsa kai ve. Khat khial leng a vek a khial dan ci-in maw. Tua 600 val kuan zui zo peuhmah ding. Ne ken a cih zong mate ei pawl, a ne teitei pawl hi ve hang. Pawlkhat in a PAV mahmah ci-in mate, no numeite mahmah ci-in a kimawhsak in. Tu zingsang zong ka Bible study vua ka kidot ngeingai vua leh Sarah kimawhsak ahi ve. Sarah in a na ngak lai cianga Ishmael piang ahi ve, tu dong a kidodo tua hang ahi ve, Sarah hang ahi ve ci mate. A yang Topan na khempeuh a gel hi na kimawhmawhsak leng ei omkhawm thei lo ding, Pasian min khawng phatkhawm thei lo ding la hi zel kawikawi in mate. Tua ahih manin a Topan tua ding mah ang gel toto hi na lampi hong sialsak a, Topa in a Mosi te makai in, Joshua te makai in, thukhente makai in, siampite makai in, kumpite makai in, kamsangte makai ta leh a lungkim thei mahmah lo hi. Ama lungtang kisaina dam thei mahmah lo ahih manin ah Pasian hong it dan pen maw, ka lungkim thei mahmah lo hi ci ahih manin ah a tomin gen leng a thupi mahmah hi. Ama tapa neihsun Jesu pen mission ah hong paisak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu in ah i mawhna khempeuh singlamteh tungah hong tanin, sisan in, tua sisan manpha hangin eite mawhmaina i ngah hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in hih zah in hong it ahih manin ah Pasian hong itna ci-in ah tuni-in a gen hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna Rom pen en hi lehang, hih Rom pen Lai Siangtho Thak sungah Lai Siangtho siamten Johan Lai Siangtho tawh mi tampi tak piangthak hi ci-in ah gen ah, a nihna ah Rom sung hi ci ve. Martin Luther te khong zong a pianthakna Rom a lian 1 a neu 17na. Tuate hih Paul in Lai Siangtho atte i et leuleu tak ciangin ah 13 bang at a, hih Rom bang pen AD 57, 58 khawng a ki-at hi. A hangin a at masaksak a kigual hi lo. I tel dingin ah a tamtam, a tam penpen a kigual. Tua hi leh hih Rom pen Korin masa tawh a lian 16 kibang hi a, cih khat om leuleu ding, a val sia tam zaw kha ding ahi ve. Tua in hih Rom Lai Siangtho i et tak ciangin ah, tua i Lai Siangtho simna bang Pasian tawh kipawl khinta. Halleluiah. Pasian tawh kipawl khinta. Bang hang maw? Jesu sisan in mawhna khempeuh panin ah hong sawpsiang, hong maisak hi ven. Halleluiah. Ne ken cih bekbek en ne kha ahih manin ah Eden nopna sungah i om thei lo. Pasian tawh i kha nuamtak kizom thei lo. Dena i gen mah bang thukhamte om ta leh i Pasian lungkim thei lo. Joshua, Mosi te, Joshua te, thukhente, siampite, kumpite, kamsangte in ah hong makaih ta leh Topa lungkim thei lo a, ama tapa neihsun mi bangin leitungah hong paisak in ah, tua Jesu hangin ah eite in ah suahtakna ngah in, tua Jesu hangin damna ngah in, tua Jesu hangin suahtakna ngah ahih manin ah khut beng ziahziah in ah Jesu pahtawi in ah, a min phat tawh in. Halleluiah, halleluiah. Tua hang bekbek hi kisak thei. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei bang Pasian hong itna cih tuni hih lai-ah praise and worship sungah ka thugen ding Topa nang a kizom paisuak in ah ko teng ka kha uh hong kizomsak maw ci kei ve. Halleluiah. Khatvei ciang maw, ei nupa khawng zong khat in thu hong gen hi ven maw. Tua na gen, gen kei leng cin ken kong gen sawm lian hi cih khat om ahi na. Tua dan ah i kizop leklekna khat om e. Tuni zong tua mah bangin ah, ka lawmnu in ah Tuizing sang bang a na gen ding ci-in ah nidang a zong dong zel ka gen khol lo e maw. Hih a thulu khawng gen leng pen nawngkai thei e. Tua sang tua gen zaw ve cih khawng om thei e maw. US lam pen kihawlpih maw, tawh kihawlpih cih khawng tam hi ven maw. Message khawng khak khak, at at in tun sen tau cih khawng om thei e maw, ei message at a. Tua hi ciangah kei zong a Pasian thu a im hi lo in ah a thulu khawng im thei kei ve. Hi in ah Pasian hong itna mah thupi penpen nang maw. Leitungah Pasian bang hong it kuamah om lo ding ahi ve. Khatna Pasian, a nihna ah i zi i ta, i u i nau, i beh i phung, i pawlpi mah hi. Ahi zongin ah Pasian maipha a zong tentente maw. Pasian maipha mute, mite maipha mu a, pawlpite, sia siamahte maipha mu a, naseppihte maipha mu hi. Tua ahih man Pasian it cihtakin hong it a, tua hong itna hangin ah eite in ah nuntak tawntungna i ngah hi. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 16na kei bang, Sunday school ah ka ngah maw, hong kisinsak dan. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua a tapa um mi khempeuhte in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Halleluiah. Pasian kammal khutbetna tawh muak ciat ni. Tuate bel a hong itna a hong lak hi, a hong bel tam mai ve maw. Tua en kik leng a thakte pawl. Hi in, ko tua tawh kipat ta in, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua a tapa um mi khempeuh ci ei, halleluiah. Tua a tapa um mi khempeuhte in, hi lai ve, a tam a um mi tampi takin a up le zongte in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Kisia lo ci ei teh, gupna tan maw, tan maw, tan thei maw, tan thei lo cih tawh buaina ding om lo hi ei. Kisia loin, a um mi khempeuhte in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Pawlkhat in kei a te bel a kisia lo dingte hi, a kitan lo dingte hi a cih pen mansa bilbel hi ngei ken maw. Tua ahih manin ah Jesu sungah om hi mawhmaina. Halleluiah. Jesu sungah om hi damna. Jesu sungah om hi kilemna. Jesu sungah om hi nopsakna. Jesu sungah om hi daupaina. Jesu sungah om hi gualzawhna, khut beng ziahziah ni. Halleluiah. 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 Sisan sungah om hi mawhmaina. Sisan sungah om hi mawhmaina. Sisan sungah om hi mawhmaina. Vuk bang hong ngosak hi. Halleluiah. La sa ngei lo hi veng. Na sianu la siam ahih cianga, nungak biakinn ah pai zong maw, ken a mel ka et kei le nungak no sa e. Sia Nang Pu tawh Sia Pau Lian tawh amau teng ding maw, la ang ding uh e. Hi na nungak no aw tawh kibang lai. Tuing sang ka kikup vua leh, mi siangthote hong la dingin a ci a hia, siamah. Tuate khawng zong kei phuah hi ci e. Nidang a guitar di khi pana ka kisinsinna uh ei ve tuate khawng. A phuakte kiang a tun nuam taka kiom in mate hun khawng kizang hithiat ei ve. Hih zah hong it i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tua Pasian hong itna. A nihna ah, hih zah in ah Pasian in hong it ahih leh en e, ei mihingte in Pasian bangci in it i hiam? Nungzuipi Peter i thu gen ding hiam? Peter i omna le ei tengah khut lam pak dih ni Peter. A iang tua ka gen ding pen maw, Pentecost a tun ma Kha Siangtho a buak ma teng ahi aw. Tua khit ciang a bel nak hoih lua, nak thupi lua Peter i Topa Jesu a hi ci lam a kithat lum ahih leh amah pen kibungbu thah, mate, kibungbu khai hi ei. Tua Pentecost ma teng. Tua hi kei leh Peter cih pen amah a lungsim khong manlang zalzal in, pau pakpak ahih ciang ei teng lak a i om khak a leh tua Peter thu gen ding hi teh, nuamtak i ngaih nading a khut khua kilamsak hi na, khut lam om lo hi teh nuamtakin kipan ta ni. Peter cih pen i Topa in ah a sap laitaka nang pen Petru suangpi na hi hi ci ei ve. A kip mahmah ding suangpi, alsite bangin ei hong piak sawm lo lai ei hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, tua pawlpi dawite'n zo lo hi. Ci lai ve mate, amau a bang hoih mahmah i vek a ding hi, amau a te ci sese dah ni. Tua hi na, Peter, Petru na hi hi, a kip mahmah ding suangpi na hi hi, Jesu suangpi na hi hi ci napi, amah pen nungzui 12te a makaihpi dinga amah a kikoih ei ve. Tua hi na, Mate lian 16 a neu 13 pan 20na khawngah en hi lehang, mite in kei kua hong ci hiam ci ei ve. I Topa Jesu in a nungzuite kiang khawngah, ahih kei leh a nungzuite kiang bek hi lo, mite kiang khawng a dotte bang ci hiam cih leh, tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Ahih kei leh pawlkhat in ah Elijah, Elijah hi a ci tawh, pawlkhat in ah Jeremiah hi a ci tawh, pawlkhat in ah a gen dih thei mel lo ei tam, kamsang khat peuhpeuh. Ei Zomite hi leh kilawmsa e, ken tua maw. Ei Zomite pen maw, cia ni khawng a om thei mahmah hi. Khat bangin ah, Biakinn ah kipai ngeingai. Tuni pen zilel teng in ah khut lam ding ci. Tate a dang teng in ah lam ngeingai. Bangci pa nang lah na lam kei a ci in ah, kei ka zi in ah lam peuhmah ken hong ci hi ci e. A nak lelh zaw lai e ve tua pen. Kamsang khat peuhpeuh a cih dan a, me khat kikhel e lah, a lam lah hi lo, a lam lo lah hi lo, cia ni ah tampi tak om in, hihte pawl zong khat a masa lam pawl thupi sa kei, tuiphumpa Johan hi ding hi. Kician maw? Elijah hi ding hi. Ahih kei leh Jeremiah hi ding hi. Zomite khat in ah, kamsang khat peuhpeuh hi ding ve, Topa Jesu pen ci mawk. Kitel mel lo e ve. Khat in ah ciamnuih ka gen thei zel. E, teci khong maw, i pianthakna khong hoih tak pang thei ding e lawm. Nate, Jesu honpa le gumpa, na pianthakna hong gen sin, ci-a a gen a leh, a dot a leh, a gensak dan bang ci, a gen dan bang ci, a lu khong khuan niangnuang in, Topa Jesu in ka mawhna le ka khelhna teng singlamteh tungah hong tan leh ci pian. Tua dan pen pianthakna hi lo ahi ve. Ci pian cih khong hi dia dua lo maw? Lungdam e, mamang. Tui pen a kisam mahmah hi mawk e. Ken hoih na sak, ka sakna khat a na koih mai ning aw, lungkham tuak luate pa mang. Upate zong lungkham vang lak le, i siate i lungnuam vet lo e maw. Hi in ah, kuamah in tel mel lo. In ah a hiang Noe le ka nungzuite aw, kum 3 sung kong pattahte aw, Noe kei bang hong ci nei vua, kua hong sa nei vua a cih leh, Peter in ah nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi ci. Man mahmah hi. Pasian Tapa Khrist na hi hi. Halleluiah. A hiang Topa Jesu in tua pen maw Peter, nang i theih tawm hi lo. Nang i theih tawm hi lo. Vantung a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho in tu dong maw, ei hong makaih kei leh bangmah i theih nading om lo hi, Pasian thu khawng. Pa aw, Pa aw hong cisak amah hi. Thunget dan ding khawng a thei lote hi a ngei ei. A hiang Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw, i thunget dan dingte khawng hong hilh a. Tua pen nang theih tawm hi kei, Pasian in vantung pan hong theihsak hi ci in ah. Tua lai a mat ngah mahmah hi ve. A hiang in ah, a banah sim hi lehang, Jerusalem ah ka pai ding a, siampite ci, maw na ngai vo. Jerusalem ah pai ding, siampite, upate, siampi lian pawlkhatte le thukham hilhte in kei hong man ding in ah, gimna hong pia ding, hong that ding uh hi ci-a a gen ciangah, Peter in bang ci? Topa, tua bang hi thei lo ding ci maw? Tua bang hi thei lo ding deng in ah, tua pen hoih mahmah hi, vantung pan hong kihilh hi. Nang tawh ka sikhawm ding hi. Nang peuhmah hong kithat lo ding hi. Nangma om omna ah ka om ding hi ci e, Peter in. Pau ziauziau mate, Peter pen pau ziauziau. Kei hong kithat ding hi, a ni thum ni-in kei hong kihingsak kik ding hi. Peter in, Topa, hih bangin Pasian in piangsak kei ta hen. Nang tungah hih bang piang ngei peuhmah lo ding hi. A cih dan zong pen paipih sim, paipih hi lai e ve. Hih dan peuhmah piang lo, Topa, tua bang thu pau kei ve. Nang ci-a tai ngawp hi lai e ve. Tua bang piang lo e. Ei, Peter, tua bang pau kei aw nang. Satan ci lian hi, a nuai a simsuk leng. Satan ci. Den in ah pahtawina ngah. Tua zong pen Mate lian 16na sung a kizom hi ve aw. Eite tua ci zalzal theite hiang a ci nuam kai ve. Khatvei le pahtawina ngah zel. Khatvei le taina ngah zel. Siamah nu zong tu sung teng, ko zong phawk mahmah e maw. A nu in la nusia. Maw, ai a nusiat dan pen sitai sa hi ngei keng. Ka cihna didang om lo cia, sitai sa e, kilawm sa e maw. Biakinn sung khawngah Pasian phatphat kawmah nusia cih pen maw, dah veve, nute si veve lakah maw, tua thupi sa. Hong pai nuam hong pai thei lo. Tuate kawmkal ah boi khawng hong ngah lailai maw. Al bang dah leh nunnop kum khawm. Zola bang a sut dih leng maw. Al bang dah leh nunnop kum khawm. A yang tuhunah pen Eden bang nopna khatvei leh, Eden bang nopna khatvei leh sehnel gam bang, mihingte nuntakna khatvei leh Eden bang, khatvei leh sehnel gam bang. Hih lai munah Peter zong i gen nopna ah pahtawina ngah ziau, kitai, a yang Pasian thu pen en i khaktan theih nading mahmah om lo ahih maninah, nang pen maw tua bang piang thei lo ding e Topa, hi thei lo ding hi ci e. Jesu in bang ci hiam cih leh, Satan aw, kei kiang panin taikhia in, hih na ngaihsutnate Pasian ngaihsutna hi lo hi, Satan suaksak e. Tua cianginah Peter inah Jesu nial ahi ve. Jesu a nialna, Peter pen Petru ci-inah, nang peuhmah midangte nong taisan lo, ken kong taisan kei ding hi a ci pa ahi ve. Midangte inah a cih ciang a taktak a nungzui 12te a ding a nuam vet lo hi. Hih a dangte nong taisan zong ken kong taisan kei ding hi ci a pau pahpah. A dang khempeuh hong taisan zongin ken kong nusia ngei kei ding hi. I Topan bang ci, Peter aw, ak a khuan ma-in thumvei nong nial ding hi. Ak a khuan ma-in thumvei nong nial ding hi. Tua pen Mate lian 26 a neu 69 pan 75 sung sim hi lehang, i Topa Jesu a kimat laitakinah huangpi sungah a kipaipih lai, khuavot mahmah laitakinah Johan, nungzuipi Johan lut phei a, Peter lut thei lo. Nungzuipi Johan kileh kik inah kongcingnu kiangah a gensak ciang Peter lut thei. Tua leh numei khat in, nang zong Galilee mi Jesu tawh na kikhawl hi ci. Nang zong Galilee mi Jesu tawh na kikhawl hi. Numei khat in. Numeite khong maw, khat pan thupi mahmah uh ci, mi dan thei mahmah nei ve uh. Na mi thupil mahmah hi numeite. Mate, mall khong pai leng, i kaina zong tua teng mai ven, amau a deih i uh ta mai sianga maw. Khat banginah nupa kiho. Tuni peuhmah maw, puan puan man lei thei lo ding ci e maw, a nupa uh a. Tua leh tawm a kikhenna uh a zi in lei man ahih cianga, a bang cihna leh tu ing sai kamciam na lei man a ci. Kei zong Jesu min tawh ka nial hi, Jesu min tawh ka nial, ka lei kei ding hi ci, kidal kei ci e maw. Tua leh paisan, ka paisan leh Satan in na nung pan kilawm luate lei in, lei in, lei in hong ci hi. Tua hang a lei kha ka hi ci e maw. Deih dan zong gen siam dan saihsa lua in. Tua hinah nang pen numei khat in Galilee mi Jesu tawh na kikhawl ngei hi ci. Na thugen ka thei kei hi, khatvei nial ei. Na thugen ka thei kei hi. Numei khat mah in Nazareth khuami Jesu tawh hih pa kikhawl hi. Tuate Peter bang ci hiam, bang ci pau lai hiam cih leh, hua mipa ka theih tak leh ci-in a kiciam hi. Petru kiciam e. I Topa Jesu in a muan mahmah pa kiciam e. Hua mipa ka theih tak leh ci-in kiciam. Tuni-in ei US khawng tung hi hang. Na pianthak lai, na mothak lai pen Topa in hong lunggulh mahmah hi. Pasian in hong it mahmah ahih manin, a thumna ah a gei-a omte khat in ci, na kampau zia uh kibang ahih manin nang zong hua mipa tawh a kipawl na hi takpi hi. Peter pen maw a kitattat hang pen Jesu tawh kum 3 kikhawl, a zia uh kibang lua, piangthak lua e. Ei bel Thu um mi ka hi ci teci panpan hang mi in um lo e maw? Kibang lo zaw hi ve. A taktak ah ei teci pan kul lo ah nang pen Jesu nungzui hi teh ci a mi hong teci pan ding hi zaw hi. Ei pen khatvei ciang kiphatphat in pawlkhat in tuate nang gen dih lo, ko hong gen ding nang tua ci ve ci aw ci a, kong gen ding uh hi zaw hi a cih dan a maw? Khatvei hi ka inn hu ci lang la hi pan kigamla pian e. Highland, Nashville, Tennessee a sang pen a ko om e maw? Highland a om in a, ia Sia Tuangte tawh. Sia Tuangte sang ko a sang zaw lai. Ko khut nuai ne ve vo no a taktak a. Hi na, tua khang a Nepal saya ka pai leh, "You are a pastor," hong ci e maw? Nang pastor hi teh ci Mangpau hong ka khatvei zakna hi. US ka tun zawh maw? Nang koici-in hong thei ka cih leh, lai sung pan kong mu a, na omzia zong pastor hi teh ci, tua dan a teci pan nuam e. A kei pastor hi in maw, kei AMC pawlpi, kei pen Malaysia pan hong pai khawng ci ci ta leng kithei dih lopi. Hong theisa teng bekin hong thei ding e. Hih lai munah Jesu a kimatna ah Peter pen, nang pen Galilee mi Jesu tawh na kibang hi, na kikhawl hi, na kikhawl ngei hi, ci ta leh a man a tawpna a bang pen a kiciamna khauh sa lua kai ve ken. Na kampau zia uh kibang ahih manin nang zong hua mipa tawh a kipawl na hi ding hi. Peter in hua mipa ka thei kei hi, zuau thu ka gen tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen. Mawk peuhmah nak khauh hi ven hi. Ahi hang i Topa Jesu in maw, a itpa, a nungzuipi dinga, a makaipi dinga a koih, Petru dinga a koih hi. Nang zong tua dinga Topa in hong koih hi, khut beng in ah i Topa pahtawi ciat. US khong i tun ciang maw, bill-te in hong khuh lua thei hi. Lingbul sum khawngah kikia thei hi. Pasian thu i hat zawh lohna pen maw, a taktak a i bill kha hang zong hi thei hi. A tamzaw ka theih bill, mawtaw bill, na piak zawh loh dingpi uh la dah ve uh a ci e maw ken. Khat veivei ciang inn bill kei piak hi ci kitawng thei lai e. Kei zong mission ka sep tam mahmah khin hi, kong tunna sawt lo hang maw. Inn bill khawng tawh kitawngtawng a biakinn pai lo ding na hi vua leh zuak hun la, apartment a om hun la, Pasian maipha deihtak zong hun, tate hoihtak sang kahsak hun ci ek e ken maw. Hong mudah tak vak ei tuate. A hiang bel i cih ngam dite mah kici hin maw. Mel theih teng mai. Tate a ding sang hoih khawng puak loin inn khawng lala cih zong pen hi thei kei a ci zaw e ken. Apartment a om ding, apartment zong ui le vokte omna ding a bawl huai lopi, mihingte omna ding mah a bawl hi e, sung pan kibang mang khit hi lo maw ken ci e maw. Hih lai munah hua mipa ka theih tak leh ci mawk kiciam. Tuni-in ah Pasian hong itna, hih bang ciang ding bek a Topa in hong koih hi lo ahi aw. Ama lim le mel sun a hong bawl ahi. A hu a kha hong muam a nuntakna hong pia ahi. Tua ahih manin ah tawntung nuntakna dong a khom ding a tawh aman hong gumkhia, hong tankhia hi ve. Jesu in ah Peter pen a muan mahmah pa hi napi-in, bang hangin ah hua mipa ka theih tak leh ci-in kiciam. Tuni-in ah kei kiciam kha keng, na ci kha zongin ah US khawng i tun takteh Pasian maipha kizong zo nawn lo. Kidon nawn lo. Malaysia ciang khawng kihat mahmah lai. Bang hang hih lai a tawpna hi ta a ci om e. A tawpna hi lo ahi aw. A tawpna hi lo ahi hih lai. Sia Do Suan Mung hih lai-ah interview kipia hi ve. Sia bang kilamdang sa na hi a. A kilamdanna om tuan kei. US zong leitung hi. Zato om hi. Han om hi ci. A man e maw. A man e ve. Ahi lai hong tun Topa hi. I pilna i siamna tawh a tung ding hi leng kitung lo ding ahih manin ah Pasian maipha zon cihtak a i zon ding hi zaw hi. Halleluiah. Khut beng in ah i Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 21, a neu 1 pan 19 i et tak ciangin ah, I Topa Jesu pen nungzui sagihte tungah a sih zawh a thawhkik ciangah a kilahna mun hi. Nungzui sagihte a muanhuai teng a omna lakah Peter in bang gen mawk hiam cih leh, i Topa Jesu si ta, a zuih ding uh om nawn lo ahih manin ah, Peter in bang ci hiam cih leh, kei ngasa bengin ka pai ding hi ci mawk e. Tuni-in ah kei kikhawm kei ning na cih khak leh na lungsim ah ngaihsun mai la, paukhia dah o. Na paukhiat leh na kiangah ten kei zong ci lian ding hi, tua lam kilawh baih mahmah hi. Thadah lam kilawh baih mahmah hi. A iang thadah kidem leng ei Zomite khong ngah ngei lo ding. Khatvei maw thadah kidem ci e. Mi nih kitaih lian, thadah kidemna ah. Mi nih kitaih. Ka laihsai thadah kidemna ah mi nih kitaih in ah, ngalngam in hong la phei o ci, pai phei pah thadah man la a man tawi pah khiukheu. Dah pang pai phei o na thadah man la o a cih leh, tua thadah kidemna ah letsong ka ngah ding zong ka lak thadah hi. Hi lai e ve. Thadah kidemna khatna ngahna tua hi lian. Tua letsong lak ding zong ka thadah hi. I gennopna ah bangmah i zongin ah na lungsim sungah a om phial ah zong hih negative lam peuhmah pen group sungah zong lawnkhia kei la, zong paukhia kei in. Jesu min tawh kong gen ahi hi. Peter in ah i zuih ding om nawn lo. Ken ngasa beng kik ning, nidang a ngasa benna pan ah i Topa hong sapna mun panin ah kei tun tua lai munah ka nunlui mah va pai kik ning a cih takteh a nungzuite in zong, a lawmte in zong ci ni, ko zong kong zui ding uh hi ci. Tuni la sin thadah e, kikhop thadah e ci len cin na lawmte zong amen a ci nuam tam peuhmah ding hi ve, kei zong zui dah ning. Ngasa beng uh e. Zan tawntung nga ben uh hang khat zong man lo hi. Jesu tawh i hih kei leh bangmah kilawhcing lo a, Jesu kihel lohna munah bangmah daupai lo hi. Jesu in a nungzuite muan cihtakah a muan kum 3 sung ei bang hi leh Lai Siangtho sang hong kahsak khin, tentan hong pia dikdek khin, kei ka om not kei vua le zong noteng gospel pai ding, lungdamna thu gen ding ci-a tentan a ong khin, ong letmat, certificate a ngah khin ahi ve. Jesu a om not loh ciang amau eite hong kipattahna danin ah lungdamna thu gen ni ci lo in ah nga beng dingin pai kik. Zan tawntung nga a ben hang khat zong man lo hi. Tuni-in ah ute naute, ei a piangthaksate bang, a piangthak nai lote bel gen thei keng. A piangthaksate pen kinungtolh, bangci dia, kithakiam thei mah mate. Ahi hang maw, na thawhkik kei leh i daupai tuan vet lo hi. Thokik ding ka midik in sagih vei a puk zongin ka phong kik veve ding hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah om ahih manin ah, na bah phial ahi zongin, na thanem phial ahi zongin ah thokik teitei in. Na thawhkik kei leh piangthaksate peuhmah maw, Jesu tawh a kimusa, kha baptaina a ngah khinsate peuhmah pen i lawhcing thei tuan lo hi. I lung zong nuam thei tuan lo. Tua ahih manin ah Peter pen nga beng ning a cih ciang a lawmte in zui hang, zan tawntung nga a ben vua leh man lo hi. Ahi hangin ah Jesu in ah tangvalte aw, nga na man uh hiam ci hi. Halleluiah. Ama nasep a pattahte lungdamna thu gen ta kei leh, a ut bangin gamtan a sep nop peuhpeuh, a sep nasa teng vuah pai mah ta leh, i Topa Jesu kammal pen thupi ka sak, tangvalte aw ci. Ka ta aw hong ci tantan i Topa in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nga na man uh hiam? Ka man kei uh hi, zan tawntung nga ka huang ka man kei uh hi, khat zong man lo hi uh. Peter pen a taktak a nga siam mahmah, Galilee tuipi tungah nga, hua lai mun ah ka mat kei leh, hih lai munah ka tuah phat kei leh, hua lai-ah, hua lai ciah nga omna, nga pak, nga san, nga vok, nga cih dongah a thei hi, nga omna khempeuh a thei hi ci. Ahi hang zan tawntungin Khat zong man lo a, pawlkhatte gen dan le ngalulok a lubil nangawn khat zong man lo hi ci ai ve. Ngen sungah bangmah mah awk lo hi. Ahi zongin ah, na taklam vuah ahih kei leh na gunkuang taklam vuah ahi zong na tuithukna lamah Topa cihna mun a khuh uh teh nga awk zihziah a, ngasa 153 awk hi ci. Halleluiah. I Topa pahtawi in khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Sia Pau Lian Mung in a gen tha ka ngahna ah maw, na ngen uh pai un ci-in ah, i Topa in ah tuithukna lamah ahih kei leh na taklam vuah a cih ciang Sia Pau Lian Mung in ah, ong pai vo, ong pai vo, ong pai vo, Peter ten ngang khuh, ngen hong khuh ta ding hi, awk nuam hi hang, pai vo ci-in ah tangau in ah a gunkuang kim tengah kikaituah ngeingai hi. Na gunkuang taklam uh ah na ngen uh pai le uh cin na man ding uh hi. Topa tawh kihel takteh nidangah a mat ngei zah uh sangah a tamzaw tua hun in ah man kha uh ahih manin nga 153 cih pen awk khat a awk in ah a ngen uh pen kikek dektak hi. Hih lai munah hih ka gen ciangin ah tha ka ngah theih zel. Tua thugen siamte in ah tua Galilee tuipi sungah nga pen a nam in ah 153 bang om hi ding hi ci ve, Lai Siangtho siamten. Tua nga pen a san zong om ding, a vom zong om ding, a pak zong om ding, a gial zong om ding, nam tam mahmah kha ding hi. Tua ngen pen kikek dektak hi, ahi hangin ah kikek lo hi. Tua ngen in bang etsakna hiam cih leh pawlpi hi ci. Pawlpi sungah Topan mailamah ei khang ngai nai kei zongin i tate khangah, ei pawlpi ah mi vomte zong om ve, mi kangte zong om ve, mawte, benete zong om ve. Lawm benete cici mawk ve hang in ah, Sia Do Khup in benete ci kei ve ua, en zong a uih sem ne ve hang aw a cih dan a, hong thei uh leh hong ko na di khauh zaw inteh a cih dan a maw. Ei a te uih zaw ve aw, a be veve a cih dan a maw. Lawm bawl hun a cihna hi ve maw. I lawmte zong om ve. Tun second language hi lai hi, i lawmte pau maw. Naupangten second language sin leng tuate ka sin diu ci mawk hi ve. A sin huai hi mawk hi, zum khempeuh ah Mangkam zom hi mawk hi ven. Tua i sia ka gen nopna, nidang sia i tate khangah pawlpi lian mawte, pawlpi lian khong hong phuh zawh vua leh minam kimom ding a, a yang ngen kikek lo ding hi. Halleluiah. Tua zah dongah thu ngen a vision i neih kul ahi ve. Tua hi in ah, tua teng khit ciangin ah i Topa Jesu in ah tuipi gei-ah paikhiatpih in ah, mei-am tungah ngasa le anlum a ki-em, a man emsak hi ei. Ngasa beng lo pa in ah anlum le ngasa emsa in koihsak hi ei. Topa na khong mate i sepsep nak leh, ei a Topa na sem loin a ngasa khong i khuhkhuh a leh bel man kei mah ve ni e. A yang Topa na sem a ama lungkim bang i kalsuan nak leh mi khuhsa teng a kine ding ahi ve, a ki-emsate mate. Hong pai vo, zing an ne phot ni ci ve. Zing an ne sak phot. Zing an ne sak phot hi e. Tua khit teh i Topa Jesu hong thupi ka sak mahmah. An a nek khit teh a dotnop teng dong hithiat hi. Maw, vai lian khong i neih leh mate pawlpi sung khongah an ne phot ding e. Ko bang khua Khamgam aih cianga biakinn lianpi hi sanga lianzaw ok ciang nuam kai ciang vua ka pawlpi upate i pawlpi budget la building fund khong om peuhmah lo aih cianga bangbang hi ta leh pawlpite lawpna di ci vok go phot. Pawlpi teng vakin tua khit teh ok pua ding ci e maw. Cement pua ding ci mah e mate. Nekna takna mah vaihawm phot kei le hi thei lo ahi aw. Tua aih cianga bang ci mawk hiam cih leh Topa Jesu in Jonah tapa Simon aw, mun khatkhatah Johan ci hi zong ka buai mahmah hi in, a yang hi Lai Siangtho sang hi lo teh kikum dah nin. Tua Pa Kam Cin cih dah le hun i ngah ciang cin mai nin maw. Inah Johan tapa Simon aw ci. Hih a dang khempeuhte hong itna sangin kei nong it zaw hiam ci an nek khit cianga dong ngai ve. Tua bang a phawksakna hiam cih leh dena Mate a lian 16na sungah midang khempeuh in hong taisan zongin ken kong taisan kei ding hi a cipa ina tun taisan ta ai cianga hih a dang khempeuhte i hong itna sang tun kei nong it zaw taktak hiam ci a dotna hi. Topa aw, kong it hi. Nangmah in kong itna na thei hi. Ka tuunote na kem in. Hih lai munah a masa pen ka tuunote na kem in ci. Tua khit teh Jonah tapa Simon aw ci leuleu, a nihna, kei nong it hiam? Topa aw, nang kong it hi, kong it lam na thei hi. Ka tuute na kem in. A thumveina donga, Jonah tapa Simon aw, kei nong it hiam? A cih takteh a maisia hi ci Lai Siangtho sungah. A maisia, a mai dah mai hi. Thumvei tak kidot cih pen Judah mite lakah pen a haksa mahmah thu hi ci. Topa aw, kong it hi. Kong itna nangmah in na thei hi. Ka tuute na kem in. Hih lai munah i Topa Jesu inah a itna a dot pen agape itna vive a dot hi napi in, a iang a dawnna lamah pawlkhatte inah khatna a dotna pen hih lawmta ki-itna dana a dotna hi ci. A dotna tua lam hi lo zaw, i Topa pen kibang ngitnget hi ci e, kei a thaka ka theihna maw. Kibang ngitnget napi in Peter i dawnna pen, Jesu a itna pen David le Jonathan ki-it dan, lawmta ki-it dan bekin it hi ci. Sia Tuang le Tulsa a lawmpa ki-it dan. Aina, thupi mahmah ai ve, mawtaw kipia ai ven. Mawtaw bang lian ta buangin. A lawmpa thupi ka sak maw. Hih hong paipih in, lannal phina ding khong a paipih in. Lannal ong in. Tua khit teh Tulsa pai huh inah, Tulsa pana hia dawn suk in, mawtaw pian a mawtaw hawl suk lai e. Tua valkan a lawm manpha om di maw. Ko nungang tung hi na man mawtaw lian zawng ngah maw kei ve. Kihazat theih lo ei hi maw. Tua dana Sia Tuang le Tulsa pa, hua pa a ki-it dana dawng hi ci ve Peter in maw. A nihna ah pen, Topa aw, kong it hi, nangman kong itna na thei hi. Nu le pa ai kei le zi le tate ki-itna ciangin ah dawng hi. Ken a nidang inah ka theih pen, i Topa Jesu inah lawmta ki-itna dana dong hi, nu le pa ki-itna dana dong hi, a tawpna agape itna in dong hi cin ken thei. Philo, eros, agape cih khat inah thei ngei kai ve. A iang tua tung hih thu ngena study ka bawl takteh i Topa pen kibang ngitnget a, Peter dawnna lam hi a kisam zaw. Halleluiah. Tua ahih man Pasian hong it ahih manin nang dawnna lam pen Peter inah a dawn bangin nang na dawng kha hiam, Peter dawn bang nang na dawng kha hiam? Topa in agape itna bek ahi aw deih. Mung nei lo dena i praise and worship a i sak, mung nei lo itna bek ahi. Kei om ta kei leng zong ka tuunote na vak in, na kem in, ka tuute na kem in, ka tuute na kem in, tuunote ci ahih manin tuute pen maw, amau le amau an ne thei nai lo ahi. An piak kul ahi, vak kul ahi. Bang hanga nang ngasa bensan na hiam a ci ahi ve. Bang hanga nang tuili gei ah pai na hiam, tuili sungah pai. Bang na lawhcing mah den a sep ding khat sem lo hi ve ci. Ka tuute an ne thei lo, vei le tak a khen thei lo tampi tak om hi. Lungdamna thu na gen na ding tampi tak om hi. Tuute an na vak ding tampi tak om hi lo hiam, a cihnopna hi hi. Tua ahih maninah tuninah i pianthakna khatvei en kik ding hanga. Jeremiah a lian 2 a neu 2na ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, a kikho nai lo gamlaka kei nong zuihnate ka lunggulh hi. Tua mah gen kika Mangmuhna a lian 2 a neu 4na sungah, Efesa pawlpite aw, note kong mawhsakna khat om hi. A masa lai-a nong itna bangun nong it nawn kei uh hi. Tuni-in ah agape itna, Pasian hong itna pen agape itna hi a, ei lam pan ei le en koi ci dawn ding. Tuunote kem ding bek maw? Tua bek hi lo, tuunote zong kem ding, tuute zong an vak ding. Tuu a kici khempeuh a vak ngiat ding, a kem ngiat dingin ah Topa'n tavuan hong pia hi. Halleluiah. Khazih galkapte hi hang. US tun tak ciangin ah, nasep tawh kibuai in thunget zong tawm pian sa e kei bang maw. A thunget a tawm zong ci kei ni, a thungen ding zong haksa ta e. Tua ahih manin ah Khazih galkap zong tampi tak kisam hi hang ci. Tua Pasian in hong it mahmah. Ei lam panin i muan penpen nungzuipite i, a muan penpen nungzuipipa hi, makaipipa i itna tua siang ahih leh nang e koi ci ciangin ah Pasian itna hiam cih tua hong telsak nuam ka hih manin ah Pasian hong itna le eite in Pasian koi ci it i hiam cih tua thu nihna a gen hi hi. A thu thumna ah teci panna, teci pang kawm nuam ah zong tuni hong pai ka hi a. Inah a taktakin ah kei pen siamah nun zong thei ding, ko Tuimang khua pen lawki khua hi inah, tu kum ciangin ah Pasian thu hong tun zawh kum 100 cing ding hi inah, maikal ah tua centenary pawi nasiatakin kibawl ding a, tuate lakah zong Pasian thupha hong pia inah ko nupa zong kum 17 ka kiten zo, Jubilee na la thei inah, tua zong Topa thupha hi inah, zekai mahmah in ko bang 2000 kum inah ka innkuan un ah Pasian thu Sia Pau Lian Mung i cialpi pan inah, inn phiat pan inah, kei pen Sunday school khawng ka neu lai inah kah inah, himah taleng min piak ding khawng ka pa in hong phal lo. Tui kiphum ding khawng hong phal lo. Amau pen lawki sungah om ahih manin ah, ko sung diakdiak bang, lawki bukpi, zu lamah ci leng zong sannem bukpi a cihte pawl hi inah, a haksa mahmah pawl hi inah, a zekai mahmahte lakah ko innkuan zong hi lai ka hih manun ah, tan 6 ka kah kum ding siangin ah ka ci deihtakin hong na inah, ka pa inah dawi cin dawi tang hong thoih in, no pawlkhat in zong bel thei ding, singsam, siampute kiangah singsam la, tua khit ciang khin tungah an hang lawh no tawh la in hong hang hakin phuisam in, a nop tuam le siampute kiangah singsam la in, dawi hong thoih in, hong thoih, hong thoih in, hong thoih thoih hanga kei ut vet lo, ka ut lo hang ka nu le pa thumanna le ka nu bangin thoih nawn dah vaw, ut kei veh ci inah, tua pan inah si dektak si ding inah hong kikahkah takteh, ka pa neu i zi ahi ka Nu Niang ka inn phaitam vuah om inah, Nu Niang sam unla Nipi ni hi inah, thu hong ngetsak hen. Den ciangin ah biakinn ah pai ding a, kikhawm ding a, kikhop khit ciangin ah pawlpi mite hong pai henla, khanglui inn hi inah ka inn uh, khanglui inn, khanglui lupnapi tungah kei a lum hi inah, si ding hong kikahkah pen, ka sih leh Pasian ah, ka nuntak leh Pasian ah, Topa aw nong damsak a leh nangma na ka sem ding hi ci inah, tua ni inah khentat velvalna nei inah, ka min pen maw, a si ding a gim mahmah khua phawk lo lupnapi tungah kei min kipia hi zen ing e. Tun hih khawng pana min ki-apte thupi sa mahmah ing e. Pasian thupha ngah mahmah uh hen. Kei pen lupnapi tungah a dam het lo, ka sih leh Pasian ah ka cih tentan mana lupnapi tungah min pia in, tua lai-ah Sia Dai Hang, siamah nun thei ding, la phuak siam, la sa siam, tua pen ciamnuih gen siamten amah pen la sa in thu gen le a cil leng pawl ahih cianga, ka laih Sia Hangte pawl tawh omkhawm leng kawl lukhu khu leng hoih ding i vua kikawt kiminte ci mana, zia siamah nun zong thei lo ding, a cil leng pawl ahih cianga, a iang tua pen pawlkhatte dia huathuai mahmah hanga, kei a dinga ka lukhung pan thu hong ngetsak, a cil pen ka lu khawngah ka pang khawngah ke ziahziah, kei dam tuam hi veng aw. Halleluiah, khut beng ziahziah ni. Ama cil leng pen thei mawk kei ve. Jesu tawh na kizop nak le na cil leng nangawn mite a ding damna hi ding hi ei. Halleluiah. Tua panin ah kei pen maw lungmuanna ngah mahmah ka hih manin ka sih leh zong lawki han ah pai lo ding, lawki han ah kivui lo ding. Tapidawte han ah kivui dingin ka kha pen tawntung nuntakna lampi ah pai dingin kei pen Jesu angah om ding hing cih pen khamuanna nei ka hih manin, ka lungsim nuam mahmah ahih manin, dam hanan ka hih manin a ninin ka dam hanan a. Halleluiah. Dam lohna panin damna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Siavuante damsak zawh loh natnate na damsak hi, den in lai za hi. A kikhak lampite Topan honsak ngiat hi. Tua panin ah Pasian sapna zong ngah in ah, calling ngah in ah, Peter masa lian 2 a neu 9, note kumpi siampi, a siangtho minam, halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei. Tua Lai Siangtho, Lai Siangtho sang ka kah ding ciang bang hi ka sungpa, tua lai in ah kei a ding a, ka upa mawte, ka innlak unute tawh kiteng ahih cianga khat tawh kiteng. Kei ka upa hi in ah, tuate ka sia hi in, tun ka sungpa hi in ah. Tua Lai Siangtho hong pia ve, Peter nihna lian 2, Peter masa lian 2 a neu 9. Kumpi siampi mi siangtho pawl hi lai. Tua hi in ah, a yang kei tan 6 hi in ah, sang kah toto in ah, bawlung khawng kimawlmawl in sang khawng kahkah in, tan 10 ka tun ciangah pen Pasian hong sapna ken khel kha e. Lai Siangtho sang kah ding ut nawn lo kei ve kei. Tan 10 ka on a leh college kah dingin guitar sin ding ci e maw? Lai Siangtho sang kah le guitar sin, Lai Siangtho sang kah le zong guitar kisin thei ve aw mate. Nidangin ei i khamtung gam lamah no tan 10 sang le vanleng kuan koi deih zaw ci e. Pilna thupi sak lua ahih manin tan 10 sang ci e. Vanleng kuan i teel zawk dia hi aw. Vanleng kuan sungah bang om? Zato om, college om. College nuai ahi pan e tua tan 10 sang. Na khawng i teel khelh khak le kisum mahmah ci gen nuam i ngei no. A teel thei lai khangnote khawng a le zi nei nai lo, pasal nei nai lote khawng bang maw? Tua hi in ken ciampel kha e. Ciampel kha ka hih manin ah tan 10 ka phi kum in ah phi thei napi in kei ong lo. Topa kisik lua i ngei, ka kamciam khel i ngei. Nangman sih nading pan hong honkhia i ven cin. Ka sih leh nangmah, ka dam leh nangmah ahi veng Topa. Khatvei a pualam pan ken phi kik e. Lai phi thei lo zaw. A yang Topa in ah hong huh kik, hong hehpih kik, Pasian in hong it mahmah ahih manin ah tan 10 hong sak a. Teihpan bang pen gung thu dektak lai kei ve size maw? A tung khawng hoihtak hi le gung thu ding e maw? Hoihtak om lek lai khawng a kipil mawh lo e, siang gen leng. Doctor khuak hi lua e maw? A kipaikhial kha pak hi na. Tua hi na, tan 10 ka on tak ciangin ah, Lai Siangtho sang kah in, Lai Siangtho ka man tak ciangin ah, ka anpal pen pawlpi ah pia pah. Tua lai-in ah pen mun khat ah 15000 a sang dingah mission sia dingah hong kici e ve, hong kigen maw? Ken bangmah zongin ah ka pawlpi mite in thu ngetsak ahih manin ah tua lai mah pia ning ci-in ah kum nih val sem. Tua hi-in ah tua lai-ah zong ka khasum uh pen khatvei 2000 hong kipia e, kha nih ai hong kipia giap dan ahi ve tua pen. Ko oi, i khasum 2000 ahi ve maw ci e maw, Kawlgam sum. Dollar pek khat zong kisang lo hi aw. Pasian na sum khawng ki-en vet lo, sum hong pia kei lo en sem ding e. Anpal a kipia e. Tua hi-in Pasian kiangah kiciam in ah, den a Peter bangin kiciam phangphangin kei zong Peter i, ka min lian Peter Cin Hau Thang ka cih khol lo hang a, a pa mah om pawl ahi ve. Peter dan a. Tua hi-in ah kum nih sung, kum nih val sem in ah, tua panin ah Pasian na hi bang hi mawk le, Kum nih, kum khat ka khasum ka khol venven. Kawl ah taikua uiten ka phisuk le cing vet lo leitawi e ciah na di khong. Nuai pai zi nei nai lo, innpi an kinene lai. A uiten phisuk ci leng hi cing lo, zi nei leng koici nuntak di ci. Tua teng tawh kilungkham leuleu ina zi nei. Zi neih man zong pen kiteng ding phamawh lo, kiten khit ciang koici nuntak ding, tua teng tawh buai mahmah kikumkum e, ka kiten ma un maw ko. Ko a kimot ten hi het lo ngei. Tua cianga Delhi lam pai e, Delhi lam pai ina, Delhi lam pai ina refugee va siau kum nga vang. Tua khawngah zong Pasian nasem ding hong kici e maw? Kei ut lo e. Pilna siamna nei keng ci, kei ut lo. A yang ZBCM kiphot ciang tua lai-ah bel sem ina, tawmvei sem in, tuate Malaysia pai. Delhi pai a zong ka lunglen dan maw? Lawmten zani ka thungetna vuah ka lungleng lua cici e maw? I le ngaih teng tawh om a lungleng leng cih zong a bang he tam a ci e ken maw? Tukha lunglen kha ahi zong ina ken bang ci ka hiam cih leh gospel pai kha hi. Sia Pau Lian zong hua Louisville a pai hi. Sia Mah Nu zong Indianapolis a pai hi. Ko zong zing siang Pasian ompihna pawlpi, Emmanuel pawlpi a pai ding huing, pawlpi thum a kipai ahih manin a gospel pai kha hi zaw hi ci e maw? Delhi lam pai a lunglen cih tak leng meileng ah tuang lungleng mahmah, gen ngam lo. A yang ta ka neih a leh a min ding pen Jacob phuak ding ci kai ve. Jacob Thang Din Sang tuang pai thei lo maw? Ka ta a u pen amah tuni a githa tum ni ahi siangang pai thei lo. Hina. Ina Jacob pen amah zong a pai amah guak in a ciahteh tampi tawh ciah tua ka deihna maw? Ina a zuau khemna lam hi lo leuleu ei maw, tua zong i kitheihsiam dih hi e. Tudong mah Jacob min a kideihdeih hi lele. Hina tua pana Pasian na lah sem lo. Pasian a ding a kipia khinsa ahih manin bangbang company a sem leng zong maw, i khasum khawng khang thei lo. Ei nungang lutte khawng en makaih kan ei sa khasum khawng khang zaw e maw? Tua bang tawh kibangsa mahmah ka hiam cih leh ngasa pen maw, lai la hi lai a koih len cin kipekpek ding e. Tui suk hi lo ahih manin a yang si lo kipekpek. Malaysia zong Delhi a kum nga val om, piang mahmah lo. Dam lo cihtakin dam lo naute. Malaysia pai. Malaysia zong company ah dimsum a kici mohbawlna ah kum nga val mah sem. Kei maw na ka sep nak leh nasep khong laihlaih pen ka ut vet loh pawl hi leuleu ve. Piang kawikawi. A ianga ei pen mi lui mahmah i nungang hong lutte khong en patta mohbawl dan, mohzial dan, tulai dan hi le sushi zial dan hilhhilh. I hilhhilhte khong ei sang khasum tamzaw deihtak khong na pangbuk cih dekdek a om maw? Tua pen ei thuman loh man ei ve. Dena Peter banga sep dingte sem lo, tuilipi tungah a kidaupai lo, nga a kiman lo hi lel ei ve. Tua hinah moh ka kan laitaka ka mit hih lamah sathau sangtu pol khua mu lo, Pasian hong sapna phawk tuan lo. Hih lai kong tun ciang nung deuh a, January kha ni 3 ni a hih lai a, a taklam. Tua hi cianga hih lam zong hoih kei ci, kha 2 kha ni 8 nin at leuleu. Ka mit bang hih lamah a ni a ki-at ai ve. Tua hi ciang ka mit nai khong om pahpah ina, ka lawmnu bang hong siaksak pahpah maw. Ka mit hoih mel lo ai cianga sathau sa khong tua hi cianga hong siaksak zel in, tun zong kisap leng siaksak pei lai ding hi. Nuam ang e. Tua in Pasian in tua bangin hong sam napi in ka mit nai khong om pahpahna zong Pasian sapna khat hi a, sathau sa hong tu ina, khua mu lo ina, kei tua tawh Pasian sapna, Pasian a dinga khantawn kiciam khin napi in pai lo ka hih maninah, ka tapa uh a neu pen Solomon Piangsian Ung ka cih uh ka sungpa tap kha 3 a phak ma deuh takin a dawng mitmet lai pen ka khoih vua le ei teng na sa in ei om dan khat man kei ci zato, ampang zato ah ka paipih vua le Siavuanten, no zekai lua, dam zo nawn lo ding hi, lamet om lo hi ci, a iang tua laitak a dawng mahmah lai. Malaysia mundang private khawng a pai leu ngei a dam zo ding a na sum uh ngai lel ci. Tua le bang tan khan ding ci, kha kua. Ka cihtak a kap thu ngen. Mundang zong pai nawn lo ding, thu ngen ding, Topan sem thei hi, Topan hong damsak ding hi. Thu ngen thei teng hopih kawikawi, sam kawikawi. 2008, 2018 hi inah, tua lai-ah hong zak le zong hong na tawng kei mai henla, Pu Moses Pau zong hopih veng aw. I lungkham lo tai ve, tua lai a than lam hin, a than cil lam hin maw. Phone zong a ngina nei lo, tua nupi phone Nokia te tawh hi lai ei. I lungkham luai cianga zang suk gawp e. Tua pen Tuibuk pan hi lai. Na tapa uh dam ding hi, ci-in tua pen aman zong thei e, theihna khat nei. Dam ding hi. A iang puankang silina a la ding hong pai hi ci mawk e. Dam ding hi in ci ziau maw. Tua cianginah Sia Teng Thawn uh ka ci uh, ko kiang khawng hong pai in, ko bel Sia Thawnpi ci-inah phungzi pana, Kawl phungzi pana a piangthak pa, ka khua va om laitaka thu kingensak. Hihte nupa, aman hong thei ngei lo e. Hihte nupa pen a nih uh a Lai Siangtho sang kah hi. Pasian kiangah a ki-ap khinsa Pasian nasemte hi-in, a ta uh a dam lohna pen amau pen Pasian in a sapna hi. A man kei leh ama nuntakna zong lauhuai hi ci. Tua lai lian paninah ka nuntakna lei-ah kisatsuk in, Joshua lian 24, a neu 15na ah, teel un, gun gala na pu na pate um Pasian bia ding maw? A nungta Pasian Egypt gam pana hong paipih, a nungta Pasian bia ding na uh hiam? Teel un. Tuninah ko innkuan in Topa na bek ka sem ding uh hi. Halleluiah, halleluiah. Hih hanginah bangbang cingin cingta kei leng, ci-inah Pasian na sem dingin khentat kikin. Ka nasep zong ZCA, Malaysia ZCA, Zomi Christian Assembly pulpit tungah giak den ka hih manun tua lai pana thuatsa ten ka hi ve. Tua hinah, tua paninah kha li sung bang dam lo, na la sem lo, inn sap ding kisam, naupangte sangkah nading sangsum ding kisam, a iang Topan a mi siangthote zanginah inn sap ding, sang sap ding, nek le dawn ding ka nasep lai sangin a kiningcing zawn Topan hong sik hi. I Topan minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. I kipiak ngam nak le Topan hong sik hi. Tua kipan tua ci omto ka hih maninah siaten zong, aw, hihte innkuan Pasian nasem ngeite, Pasian a ding a kipia ngeite hi ei cinah hong lato inah tuni ciang Topa na sem inah, Topa nasepna ah nuamsa semsem ing. Topa nasepna ah nuamsa semsem ing. Halleluiah. Cinna hi kei ve aw. Topa in ama hong koihna munah i omkhak nak le Topa nasepna munah nuamsa semsem hi ing. Tua ahih maninah Pasian in hong it mahmah hi. Pasian hong itna bangmah tawh teh theih ding hi lo ahih manin Topa nasepna nuamsa in tuni ciang hong tonpih. Topa in hong tonpih, hong ompih in, ZCA pawlpi ah zong Topa nasia takin hong zangin, ka lung uh dam mahmah in ka hih theih tawpun Topa na sem inah piangthak hong kibehlapsak in, ta nei lote thungetna, i thungetna khempeuhte tungah ta nei lo nupa nih bangin i thungetna thu ngenkhawm mah hang a zaw deuh in, no nupa hangin ka pasal piangthak a, ka natna uh dam a, ta ka nei uh a, ci-inah teci hong pang in. Tua khit teh tua ka len khit uh cianga ka lungdam mahmah deuh uh zong, Ta nei lo, thu ka ngetpihpih uh ahi. Ka humselpihte un UN card ngah in ta nei naupai in. Tua khit teh Malaysia kong len ding. Nipi tawp ah ka sermon-na ah a piangthak khat om in ah, tua in teci hong pang ahih man lungdam cihtakin lungdam Topa. Tua bekbek hang zong nangma na septak hi lo hiam Topa, nangma na septak. Hih lai ka tun ciang khua ka theih loh. Nidang a thu nong ngetsak, khua pastor nasep lai thu nong ngetsak. Ka nau suah ding uh a thu nong ngetsak uh. A zan a zan a kong sap uh. Kiselhna hi lo, Topa nasepna nuamsa semsem in ah. Tu laitak zong min no bang sem, nang bang sem hong ci-in ken pen maw, nasep nei lo ci nuam lo hi ka lungsim sungah. A semsem a pai suaksuak lai mah hing. A kikhawl lo hi. Topa na mah a semsem ka hi hi. Ahi hangin a hun ding le a nai ding Topa bekin thei hi. Ahi hang kipiakkhiatna pen sih dong hi. Tua ahih manin ah company ah ka lawmnu in sem in, nang pen na sem lo ding, na nasep mah semsuak ding hong ci. Ka innkuanpihte, ka tate tungah zong ka lungdam mahmah in ah, hih lai-ah nong sap uh zong kei ka lungdam mahmah e. Pasian na i sep pen maw, a taktak Pasian thu khawng mah i gengen nop man, lungdamna thu khawng mah i gengen nop man a Pasian na kisem ahi aw. Hih pen an limci hong pia na hih man ka lung uh dam mahmah hi ci. Tua teng teci panna hisak ni in ah, tu-in ah i vekpi in dingto ni in, ka innkuan la uh sa ni ei. I vekpi in ah la sa ngeingai ni in ah, kei nangawn hong it hi. Pasian hong it manin ka lungdam hi a cite hong pai phei un. Thu ngen khawm ding hi hang. ZBC 383, Galhiam ah 342. Kei nangawn hong it hi. Pasian hong itna hang ka lungdam hi. Kei nangawn hong it hi, ci-a lungdam a ko nuamte lungdam ko ziahziah ding hi hang. Nakpi takin ah tha ngah in ah sawtpi zong gen. Nai 6 a sat ding hi ta ahih manin ah,